al binario 7 invece che al binario 6. Il treno regionale 2906 delle ore 13:38, proveniente da Trieste, è in arrivo al binario 7 invece che al binario 6. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla.